Dumelang borra, lo amogelesegile mo Maratiwa House mo kgotleng ya Ramolema. Ke nna Mme Elizabeth Keating Molema, ke mohumagadi wa ga the late Solomon Rasenti Tshekisho Plaki. Ke ne ke rata go lo itsisi ba ba mo leboteng ba. Mme fa yo apereng diaparo tse di tshweu ke Mme Violet Nomthetho ni Plaki Molema. Ke my mother-in-law o na nyetswe ke Re Morara Tholo Molema, monnawe Re Silas Modiri Molema. Yo fa gare fa ke Re Thelesho Silas Molema, yo simolotseng sekolo se sa Start School. Ke rraagwe borre ba bararo ba ba ko godimo bale ke Re Modiri Molema, Dr. Re Sepetoge Molema le Re Morara Tholo Molema, yo e leng my father-in-law, yo bapileng le ene ke ngwana wa ga Re Morara Tholo Molema, ene the late Re Rasenti Solomon Tshekisho Molema, yo o teeletsweng ka otatagwe yo e leng Sol Plaki. Yo fa yo ke ngwana wa ga Dr. Molema yo monnyane, ke Mme Sodi Khama, o ne a nyalwa ko Botswana ko bogosing jwa ko ga Mmangwato. Bano ba ke Re Brian wa ko England, Re Tim Cousin, the late Re Tim Cousin wa ko Gauteng, the late Re Solomon Tshekisho Molema le Mme Dorothy Ditshane Mothibi, yo e leng setlogolo se se tona sa ga Re Salty Plaki. Yaanong ne ke re shebe lebota ka ntlheng e nngwe. Yo ke Re Sol Plaki a santse a le mmotlana, e santse le lekau ko setshwantshong se se ko godimo sele ke ene a setse a godile. Re ne ra se sega mo pampiring ya dikgang nngwe, re be re tla go se dira jaaka le bona re se dirile jaana. Yo ke Mme Olive Moetsi Plaki, ke ngwana wa ga Re Sol Plaki, yo o na a tlhokagala ka bonnyane a bolawa ke serame
a ne a emetse terena ko Bloemfontein e yang ko Kimberley a ya ko gae a tsenwa ke serame a tlhokagala a sa le monyenyana. Mme Olive Ngwetsi Plaatje ke mogolowe mme Violet Nomthetho ni Plaatje Molema yo e leng Matsale, my mother-in-law. Ke a leboga borra.